Teie ees on Alexela meistriliiga nädala parimad palad ja seda poolfinaalseeriate valguses. Esimesena pääseb pildile tiitlikaitse Tartu Ülikool Rock. Poolfinaalseeria teises mängus Tallinna Ülikool Kaleviga pakuti poolajale efektne lõpp. Kõigest kahe sekundiga toimetati pall otsaaudist Tanel Kurbasele kaare taha ning koos sireeniga oli kolm punkti juures. Kurbas ainus tabav kaugvise selles mängus tõi talle viienda koha nädala parimate momentide rivis. Koht kõrgemal PC Kalev Cramo tandem Morris Curry Sean King. Seeria esimene kohtumine Raplaga kujunes Kingi jõudemonstratsiooniks, aga mis viga korvi all müdata, kui pallid niimoodi kätte toimetatakse. Curry sai kohtumises kirja viis resultatiivset söötu, millest vähemalt üks oli antud no-look sööduna. Kingi arvel kogunes 18 punkti, kus juures visked väljakult 8-8. Edetabeli kolmas, 1-1 vastuspetsialist Martin Jurton. Pikalt vigastuspausil tagasi tulev Tallinna Ülikool Kalevi ääremängija ajas poolfinaalseeria teises mängus jalad sõlme Rocki kaptenil Marek Toroninil. Jurtomilt korralik crossover ja teekorvile oligi vaba. Kahemeetrise mängumehe esituses igati muljetavaldav võrgatus, kohe näha, et Itaalia liiga mees. Edetabeli teine koht kuulub Raplavise meeskonnale. Poolfinaalseeria kolmandas mängus pakuti silmailu normaalaja viimastel sekunditel. Devin Brooksi suurepärase eeltöö vormistas korvi alt 8 punktiks Thomas van der Mars. Kalev Cramo kaitse riietati püksinööpideni lahti. Maigu esimese nädala parimate momentide valikus tõusevad kõige kõrgemale Gregor Arbet ja Martin Torbek. Poolfinaalseeria esimene mäng Raplaga pakkus hetke, kus Arbet tuletas noorus aegu meelde ning Torbek üritas talle vääriliselt tuge pakkuda. Nautigem ja lootkem, et finaalseerias paugutatakse mõlemalt poolt veelgi ägedamalt.